Kaunti ya Kisii, Nyamira, Homa Bay, Bomet, Kisumu, Migori, Nichisemo chinde chinyinge. Nigo kotonyora, asite kode ya Star Times, Channel 195, Go TV, Channel 824, na free to air decoders, Digital TV, na Smart TVs. Scania TV yao, na boigo ontore ilio yao, igo iko yenyore. Dizi TV, nigo turine kiringa, ekio korentera, emerubuli emerunge, chinka kichonsi. Dizi TV, obwensu. Vuomogusi Ndizi Obwansu Vuomogusi Ndizi TV Obwansu Vuomogusi. This is the best fertilizer. Ile ya duka. But now the food is going down. Compost manure. Sawa. Hapa tunafanya mayo katoni. Kaona. Sasa hii haina nini? Haina pesa. So you see, you have a lot of rainfall. Yeah. So when you're planting a fruit, you take the time you are planting. When it's a bit dry, you take the hole, you use the place to water. When it's a bit wet, you can now do the cutting outside. So, okay, kidogo. Acha more. Sasa wewe hii kote unajua ni 20,000 kuosha. Plant eh? You come in here and make a hole. Kuja hivi wasige. Haya. Kwa nini unasema? Ni mwana kaweka mbele. They want to see whether shikilia kama unapanda. Shikilia sasa. Shikilia. Yes. Wapi kisiko? Tuandaa tuende sasa. Ndio ya na kazi. Asante. So after you do that, water. Yeah, with water. Let's water, eh? Ajawata. Water first. One more thing, eh? You press this. Okay. Ikianza kusinga. Mtakia waziri makofi. Na mvua ilinyesha maji kinafika. So now what you do, you have the water, soil around there. Okay. Now you make some pattern. Okay. Round. You have other plants there. They are there already. They are ready. Yeah. Yeah, we'll plant after the function. Let's go for the candlelight. That is utakuja kupata baadaye. Sawa sawa. We can plant after. Miti ziko. We will plant after. We will plant Merunge chinka kichonsi. Dizi TV Obwensu Vuomogusi.
Ndizi TV obwenso bwomugusi nigo bono yakoni kirundekerene nego kurengera chibiche chinkia na boigo chinkeno nukukigima na bogo tonyora asoro gonko bwogusi neji county chito etanaine una county ya Kisii, Nyamira, Homa Bay, Bomet, Kisumu, Migori nechi semo chinde chinyinge nigo kotonyora aside kode ya Star Times channel 195 Go TV channel 824 na free to air decoders digital TV na smart TVs. Scania TV yao na boigo onchore ilio yao igo yenyore. Ndizi TV nigo turine kirenga ekio korentera emerubuli emerunge chinka kichonsi. Ndizi TV obwensu vuomogusi. Ndizi TV obwensu vuomogusi nigo bono yakoni kirundekerene nego kore TVs. Scania goiko yenyore. Ndizi TV nigo turine kirenga ekio korentera emerubuli emerunge chinka kichonsi. Ndizi TV obwensu vuomogusi. Ndizi TV obwensu vuomogusi no yakoni kirundekerene nego korentera chibiche chinkia na boigo chinkeno nukukigima na bogo tonyora asoro gonko bwogusi neji county chito etanaine una county ya Kisii, Nyamira, Homa Bay, Bomet, Kisumu, Migori nechi semo chinde chinyinge nigo kotonyora aside kode ya Star Times channel 195 Go TV channel 824 na free to air decoders digital TV na smart TVs. Scania TV yao na boigo onchore ilio yao igo yenyore. Ndizi TV nigo turine kirenga ekio korentera emerubuli emerunge chinka kichonsi. Ndizi TV obwensu vuomogusi. Ndizi TV obwensu vuomogusi nigo bono yakoni kirundekerene nego korentera chibiche chinkia na boigo chinkeno nukukigima na bogo tonyora asoro gonko bwogusi neji county chito etanaine una county ya Kisii, Nyamira, Homa Bay, Bomet, Kisumu, Migori nechi semo chinde chinyinge nigo kotonyora aside kode ya Star Times channel 195 Go TV channel 824 na free to air decoders digital TV na smart TVs. Scania TV yao na boigo onchore ilio yao igo yenyore. Ndizi TV nigo turine kirenga ekio korentera emerubuli emerunge chinka kichonsi. Ndizi TV obwensu vuomogusi. Ndizi TV obwensu vuomogusi nigo bono yakoni kirundekerene nego korentera chibiche chinkia na boigo chinkeno nukukigima na bogo tonyora asoro gonko bwogusi neji county chito etanaine una county ya Kisii, Nyamira, Homa Bay, Bomet, Kisumu, Migori nechi semo chinde chinyinge nigo kotonyora aside kode ya Star Times channel 195 Go TV channel 824 na free to air decoders digital TV na smart TVs. Scania TV yao na boigo onchore ilio yao igo yenyore. Ndizi TV nigo turine kirenga ekio korentera emerubuli emerunge chinka kichonsi. Ndizi TV obwensu vuomogusi. Ndizi TV obwensu vuomogusi nigo bono yakoni kirundekerene nego korentera chibiche chinkia na boigo chinkeno nukukigima na bogo tonyora asoro gonko bwogusi neji county chito etanaine una county ya Kisii, Nyamira, Homa Bay, Bomet, Kisumu, Migori nechi semo chinde chinyinge nigo kotonyora aside kode ya Star Times channel 195 Go TV channel 824 na free to air decoders digital TV na smart TVs. Scania TV yao na boigo onchore ilio yao igo yenyore. Ndizi TV nigo turine kirenga ekio korentera emerubuli emerunge chinka kichonsi. Ndizi TV obwensu vuomogusi. Ndizi TV obwensu vuomogusi nigo bono yakoni kirundekerene nego korentera chibiche chinkia na boigo chinkeno nukukigima na bogo tonyora asoro gonko bwogusi neji county chito etanaine una county ya Kisii, Nyamira, Homa Bay, Bomet, Kisumu, Migori nechi semo chinde chinyinge nigo kotonyora aside kode ya Star Times channel 195 Go TV channel 824 na free to air decoders digital TV
na smart TVs. Scania TV yao na boigo onture irio yao igoiko yenyore. Ndizi TV nigo turine kiringa ikigo korentera emerubiri emerunge chinka kichonsi. Ndizi TV obwensu uomogusi. Ndizi TV obwensu uomogusi. Mia mano Frida Kerboko rwa sensemo ye studio aigani gotore ase amagachi amorokererio yobore migose Kisi Agricultural Training Center na ritkoria rero nigo abantu bagosemiwa amange igoro yoborere bwa Epilepsy gose obwo bumanyikanite buna endrume na numuroberi obeire go kwariganiwa nebyombe au ekyombe kya Rais ko bwatirana na Ndizi TV nabo ige serikali ya county ya Kisi ase abantu abange babere bawekiranaga igaba bwataniko rwa sebyombe au boigo umuwaziri wa mangana yobo chenu ko rwa serikali ya county ya Kisi Ronald Nyakweba no arega iga ekerobono bagendrete gosemia abanke Frida ntegetembe kingo sangane gati abari barega iga bwataniko rwa sekyombe kya Rais na boigo umuwaziri mbachigo tumanyia manke boigo abantu gose egati abari babere bagotwara uboroiro bwega bwa Epilepsy gose ndrume no barega iga na baromba chigo tumanyia manke yakogera aninki kerie gose nara yababere bawetera anene chinga kibabwa tuboroiro bwega na inde enki babere bagokonyeka korwa se ebyombe biga na boigo ase serikali ya county ya Kisi boigo umuwaziri na chigo tumanyia manke bune serikali abunene ase wizara y'obocheru merubiro kiye babekire yokoine kyabuna abantu abayiga babwateme cyande ye gusoborero bwiga se binyoro babere bagokonyeka igasi kinga kieci ndaite nchake no musibati ga igo musibati omoke kegima no musibati oyomo oyo berega kurwa ruborero bwiga na chigo tumanyia manke ndaita chake amona marita karibu sana. Asante sana samarita nkuru ku station bare ndino mogoko monene aso gochaga igalero ritkoria Purple Day which is an international epilepsy day. Gotubwatesi go celebrate ritukeri. Asante sana na karibu sana wageni wote. Tuendelee hivi ndio at least yule mwenye ako nyumbani ajue kuna hii ugonjwa. Na bari babwata abana barwarete mu babisa tigatoreta abana aseme kutano buneye banyare bagosemiguna koigwa amange rinde banyare bagokonyeka. Asega igarero ntubwate function ya candle writing for the SUDEP. SUDEP is the sudden unexpected death for epilepsy. Ankara abantu bago mubasokano sokogara korwa soborwa irobo igo bono nkonda tore woki umusuma in honor of them bari bakure abantu nabangesa nabanyarire bagosira mubasokano ko bayoborwa irobo nabegwa penimna kwa mutoma roche onyore siza amacha amoira bosaigo okoba tani bwate muntu komokonya ejinegento no moyo bo bari barwara to borero biga ngiora kwanire ake anene kubwatkana nari kwa bergo gwetera chinga kwa bere no borero oborero bombotage to borendio bonene nani motage support kwa sababu if you don't give the support it may lead to mental health issues and at the same time you need support. The drugs you take, they have different side effects, so we really need support, your support from not only the school community also na andi nabora nyore kwa bure nonye para asa abantu bono mbya tutebya abantu nonye orio okonyora kwa bure para na diara nyarega gokonya to akuno ne gari onyore yabeire ajari na nderete mu ajari. Support is necessary and we also need to enlighten people and make more awareness to happening. Ningiora tiya abantu bari kiro kende bunaye barware to borero biga mu Epilepsy. Abantu buna barinche barware to borero but Epilepsy will not make you stop achieving your goals. You can still achieve your goals despite the challenges. It's all about the treatment. You take care of yourself well, get support from others, take your medication on time. Everything will be all right. Thank you so much. Asante sana. Mwanchi muri rwano mna kwa igure uyu no yombo bwa bari abarware tungurero
wiga bunagenderete kurobo semia gochiase abantu kweneke bunango sira bare nabo ko bwatsi abuno buroire bwa endrume no buroire buna marwairande igo abantu tibabwenereti kounereriwa gose konengetwa ase binyoro nechinga kigando cyababwatani bande lakini korende tigana bakingo mwarigani mu waziri bobo chenu ase serikali ya county ya Kisii ntagetachi gotumanyia manke anene igoro yeri tkoria rero na mono buna abara ikoro ase serikali ya county ya Kisii meroberike babekire yoko eneke abuna abantu babwate amarwaire gosoborwaire bwendrume anena ase binyoro ninki serikali ya county ya Kisii yaberege gokora kweneke abuna abantu abaiga babere bagokonyeka karibu sana mbiya mono ndizi TV na ndeti angiri bagiri wakira mbiya mono ebyombe bibyakire go chamo iga kifafa youth on the move and URISE aso go chamo gopanga mukutano rero amone Kisii county ya government ya Kisii wetera se ministry ya health nko bakiranga mbiya mono nga rero twacha iga tonyare go semia abagusiba ito bonse bare imeye county ya Kisii igoro yoburero obo kwendrume ntara kuana tigangiriri bageriga kwanza wakapole ase chi family chiri chia tugutire abanchi bamwe abo abana babo wera so burero boiga pole sana nande mumanyenga ki burero boiga muna abakwani bakwana batangana bakwana mburinga trikas taringo no kuragerirwa no burero bonde bwensi muranyo burero bwensi ga burero boko ba cost na ebintu bine ekemo nabokonyoranga ase family yaino genetically munaro bwato burero boiga banya ko move from one generation to the other igendo gende yakabere ngeringa nabakonyora accident weather accident iyo onyorenga wa ibintu gera somo biro bya burukanire onyorega waja kurwara burero bwo igendo gya gatatu ngeringa ndubado burero ko na meningitis abo ikera bakonyore ocha konya waja kugwa otware ndrume igendo gya kane ngeringa cancer nabo kutwara cancer of the brain yobongo ekosi burero bwo kwendrume igo nimanyetanga asichinga chinge cha Gusii abantu abange baito etoko bisabantu barwero burero boiga mbaka nyakwenda sinjagitari baruwarigwa kamuranche abagusii baito bwense simwabeta bari bonse barwero burero bwendrume tyako babisa nyumba basokisiko Mario gona bakurwarigwa banyu bagwena mwaro muswati ukwanirega gaboniga urekieni kiyama ere muna chitaga jesiko agetambwa mambu yatari buyagage buyare naende ngonya kunywara Mario nyasa najama kwanya najabe buya igo kamurancha abantu baito sokia abana baria baino gosabang na baino gosaba kaka baino gosaba isbate beno sa mura baino barwarete baende chinyagitari chedo chire Kisii county twari nyagitari 161 chire everywhere in the county tigabanya we kari chinyagitari echo Mariogo na roto iroro banyo Mariogo banyare kugwenigwa egendo gya kabere inkeringa ntubwata abantu bakuru community health promoters CHPs bagotoka kera sekenyoro kera kunyumba 10 barororo bagorikire na serikali baegwa Mariogo recently bakwenda kera ase nyumba bakonye wajire ase nyumba yao koranche teba ng'omwana ogo gosomwako gosomusacho gosomongino narwarete asa abanyagitari abakoro ku CHPs mbabwata Mariogo banyare ko bagweniwe n'oburero bwitaso burero obu igo ndumuna serikali county ntwe bangete buya we are out there go create awareness toba semi toba mafundisho konya gwebukana no burero boiga bwe epilepsy ndo kwana igoro epilepsy yoka amarore na mange bona rese mibire yaito ntumuna serikali ntore imara na ntore tayari kutumia abanyagitari baito bwata mafunzo marum ko baikera asemore monyare kugwenigwa ntu achaka recently our consultants mbachaka kere nyagitari ase county yetu 161 nyagitari goikera bari batanya gocha kana ibosongo kurwari gororo bache ko barwari gari mashinani einere mepango dora osimya yoko ikera abantu baito banyaya kurwarigwa recently ntu era na Mariogo amange asinya gitari cheito Mariogo yaiga esababu yane ringa tuataka abananchi ba Kisii county banyare kurwarigwa baikera Mariogo angene sinya gitari cyaba gire chinka cyabari
banya kurwari kwa banyo mario gayo chinyagitari chinyinge tubwate level 3 2 na 1 mario akwena nubusa tuyugwakana na ndururu gokora nje genda nyagitari uri ori obusa onywe ogwene ine mipango tubwate serikali yetu ya county ya Kisii kobaikera inu mwenda abantu baminto ba Kisii munya kugwenirwa mugwene mogenda okora ibintu bino buriro boiga muri kwambukira koranda abantu bande bakunyira abantu bande muri kwambukira ke kwanyoro mundu gwetenso gurense gwetha so buriro boiga koranje mokonya kiata kwambukiria yawe jagori chigilofu kubwata gukora ninkiga ayi mubwate mukonye anya yakora keke neragwene agende bintu byaye mbiyamone nyasaba seni mwanchi umurigere bono na kwa igoro ino mwaziri bobo chetu ba serikali ya county ya Kisii obereka ukwanirega tiemero beri ya serikali begete isuburaibwa mugavana bwe county yo koenekia buna abarwaira baiga babere bakonyora obokonyi gati yabo koenekia abuna abantu babekirwa sebinyoro gusaba manyikante buna community health promoters koenekia buna baikere ira barwaira bonsi ase ebinyoro na mono okubwato kwa marwaira gocyase kinyagetari chonsi ase serikali ya county ya Kisii ekero to chikokorera Frida nintaite mwarigani na kumanya ebyombe nebinke birega igasiri tkoria rero mubwata ni korwa se kiombe kya urais ne kiombe ekemo kyabo ekyo kyabage kubwatira ne serikali ya county ya Kisii aso kwarigania awo muyego yobweri tkoria rero ero gosemya abantu nintaite na baraba tumanyie buna barabwe kiombe kega kya urais ekero bakubwatira ne byombe binde merobero kye bako babwate yoko ene kyabuna babere bagwikera abantu babwate oburoire bwendrume ase binyoro. Karibu sana. Asante sana. Marieta John Magati, the program coordinator ase kiombe kya urais ekikere registered kaiga Gusii ase okova involve abantu bendrume bonspi in Kisii egentege tangani. Apart from everything else, no co involve the duty bearers. Aboroche baregaiga. The duty bearers aboroche baregaiga, which is the CC, which is the highest honor you can receive. Next time we request him to invite the governor. Mtumne Youth Group. We are a youth organization based in Kisii. Ntunabantu tuchite chusukuru. Tuatigire opportunities Nairobi tuachirenga so that you can be able to work with the county to serve our people. So the best turanyaro current is them to give us the support. And for that I'm really grateful and I thank them. Again, it's creating partnerships as a organization, as under non-profit organization. Last month to create a lot of partnerships and friends, not only in Kenya but regionally and globally. In Tumna Urais, we've been recognized by IBE in our work to Okora. Our stories and epilepsy, Stacy's story has been shared with the nation. The Standard newspaper has been shared by International Bureau with Epilepsy. We've been invited to join other organizations globally so that we can bring the conversation about epilepsy in Kenya, especially in Kisii. So having our partners like Youth on the Move, wherever located Nairobi, Kifafa, Mr. Anderson, Orocho Ochire, to celebrate with all these other partners, including DZTV. That is the support to Otaka. That is the first step of creating awareness. No, you know, to a platform and us partnering with the county so that we create awareness. Then after Gabo, Tomago Chako Tachebi Nyoro. Igonyo Torore Kenyoro Gaino, Moto Itamagana, Momanye Etuacha, ne blessing ya the CC Health. Asante. Thank you so much. Mwanchi umurire bono buna kwa igure na rayo ariganirie ritkoria rero ekero serikali ya county ya Kisii kubwatrana nebyo mbebiga bagenderete kwene kyabuna onde bwensi obwato buroire bwa endrume gose epilepsy totobe toko baikanga bali babwate uburoire bwa bwa epilepsy ndobo sako banengeta gose ko baunereria ase binyoro korende ko bancha nabo igo ko baikange nako bakonya asokonyora obogwenia ase chinyagitari nonde bwensi obwate omuntu mwabo gusomwa noyo bwato buroire bwa epilepsy gose endrume nere buya kwa mosoke isiko eri anyorobo konyi korende tali kumubisa nyumba Frida nara yo asebono korende ndogenderete ko bwati amange aitaragendere kumanya atwika omwerio bw'umuyega bw'iritkoria rero Ndizi TV ubwansu bw'umugusi Ndizi TV ubwansu 824 na free to air decoders, digital TV na smart TV. Scania TV yao na boigo onchore ilio yao igoiko yenyore. Dizi TV ni gotore nekirenga ekio korentera emerubuli emerunge chinka kichonsi. Dizi TV ubwensu uomugusi.
Ndizi TV ubwenso bw'omugusi nigo bono yakire kirundekerene nego kurentera chibiche chinkia na boigo chinkeno nukukigima na bogo tonyora asoro gonko bwogusi neji county chito etanaine una county ya Kisii, Nyamira, Homa Bay, Bomet, Kisumu, Migori nechi semo chinde chinyinge nigo kotonyora asite kode ya Star Times channel 195 Go TV channel 824 na free to air decoders digital TV na smart TVs. Scania TV yao na boigo onchore irio yao igoiko yenyore. Ndizi TV nigo turine kirenga ekigo korentera emerubuli emerunge chinka kichonsi. Ndizi TV obwensu vuomogusi. Ndizi TV obwensu vuomogusi nigo bono yakire nikirundekerene nego kurentera chibiche chinkia na boigo chinkeno nukukigima na bogo tonyora asoro gonko bwogusi neji county chito etanaine una county ya Kisii mwanchi umurigerere bana origereretio no murobere obwo kia emesuma asenchire moyoko bainyora nene bali babere bagusiria amagima bo wetrase oburwaire bwendume okiwa erio kuba esko ya bene na kubainyora bali babere bagusiria amagima wetrase oburwaire bwendume Obowenya channel 824 na decoders digital TV na smart TVs. Scania TV yao na boigo onchore irio yao igoiko yenyore. Ndizi TV nigo turine kirenga ekigo korentera emerubuli emerunge chinka kichonsi. Ndizi TV obwensu vuomogusi. Ndizi TV obwensu vuomogusi nigo chinkia na boigo chinkeno nukukigima na bogo tonyora asoro gonko tanaine una county ya Kisii, Nyamira, Homa Bay, Bomet, Kisumu, Migori nechi semo chinde chinyinge nigo kotonyora Star Times channel 195 Go TV channel 24 na free to air decoders digital TV na smart TV. Easy TV obwansu bwomogusi. Ndizi TV obwansu bwomogusi. Ndizi TV obwansu bwomogusi.
Mwanchi umurigeri bono na nakumanyie no murobirio ogendrete agase amagacho akisi Agricultural Training Center akerobono abantu bagendrete gosemiwa manke igoro yoburwire bwendrume gose epilepsy twabere tokorana nara yabere kago korekana obosmeki bwemete bwabere bokorekana uwoki wa kwemesuma kwabere gokorekana senchire yemo yokorokyo bwanchani anene kusabera bale babwate amaru oburwire bwiga bwa endrume nechinga kichiga abuno toroche mutugaiga nechinga kibataite gochia gochakia bene egetabu ekyo kerengete gusikibwata mange kubwatkana n'uburairo bwiga bwendrume egetabu kemanyika temuna Let's Talk Epilepsy igobono ntochikorora mange bune getabu ekyo gego chakiwa negetabu kerengete gokonya banke bali babwate uburairo bwiga na bali kero kende babwata abamwabo abo babwate uburairo bwiga sinchire moyo koine kyabuna babiri bakubakonya ase binyoro anina soko ine kyabuna babiri bakonyora ubugwenya ase chinyagitari igo tobwate weka omoiro erio torore muna nara yaya agendere tokorekana ase chinga kichi naande tigamba kwana ngabwa irire buya litagani kabisa natoa kwana riskari tigangire libageriga kwanza koleta maiga yomugabano ito Okisi County ulitwanjete umusike Paul Simbarati nante bia nango ikagaiga ndeta maigaye mwanyajiranire na bagwende sana ko bagaiga lakini mumete nga abagabana baito bechi county jeto 47 babwate gasi nyinga bakora igo yanyarekana ngata basago taye konyago ikaiga lakini ko mundo che gaiga igo Paul Simba no ara keke no ara gatia ito na chaga igamo na chief officers batatu igo serikali ya county ya Kisii is well represented in this function. Ni bado mo chief officer Gladys, mo chief officer wa health, no ara igamo na nche na ro mo chief officer ne. Ni bado mo chief officer Agnes, veterinary services, no ara iga. Na ni bado mo chief officer Kari. Mo chief officer agriculture. Ne no ara iga. Ababonsi ebacha ku represent e county ya Kisii igego gotebingo muyegorero serikali ya Paul Simbarati takes today's function very seriously na ndenere tayari go participate asamangana ya yogo create awareness igoro yobureiro bokoro kunga epilepsy imeye county ya Kisii igaba gusibwa ito bwensi semwabeta imeye county ya Kisii mumanyenga serikali msari wa mbele kupigana na hii janga la ugonjwa wa epilepsy ambaye inaendelea kuwasonga watu wetu huko vijijini. Kwa sababu ngina babo baruarete oburero bwe tikako basibanyomba n'ejinyororo kyagera bange toko basokisiko kyagera oburero bo mbobwate ryogo nabo bokwari 161 ekirekera ase kere ward imeye kaunzi wapeleke pale abana abu gosaba iburi abu banya konyo egasi yao ya kila siku eri county ya Kisii ndo bwata wandako kuna CHPs community health promoters to bwata wale 2940 bagotoka kerege jiji nyumba 10 baroro barekera ase ntwa tibwata mariogo ayega siabe yemo no kurwari oburere buno ikoke bakire mbuo bakaribishe batabe na kyorwarete bakweri